l'impératrice. Suave et pur jasmin d'Espagne, où se posa l'abeille d'or. Une grâce vous accompagne, et vous possédez un trésor. Vous, le sourire de la force, le charme de la majesté, vous avez la puissante amorce qui prend les âmes, la bonté. Et derrière l'impératrice, à la couronne de rayons, apparaît la consolatrice de toutes les afflictions. Sans que votre cœur ne l'entende, il ne saurait tomber un pleur. Quelle est la main qui ne se tende vers vous du fond de son malheur? Pensive, auguste et maternelle, tenant compte des maux soufferts, vous rafraîchissez de votre aile l'effet mérité des enfers. Ce n'est pas seulement vers l'ombre que va le regard de vos yeux. Dans la cellule étroite et sombre, faisant briller l'azur des cieux. Ce regard que chacun implore, qui luit sur tous comme un flambeau, s'arrête, plus touchant encore, quand il a rencontré le beau. L'enthousiasme y met sa flamme, sans en altérer la douceur. Si le génie est une femme, vous lui dites « Venez, ma sœur, je mettrai sur vous cette gloire qui fait les hommes radieux. Ce ruban teint par la victoire, pourpre humaine digne des yeux. Et votre main d'où tout ruisselle, sur le sein de rosa bonheur, allumant la rouge étincelle, fait jaillir l'astre de l'honneur. Oh, quelle joie au séjour morne des pauvres enfants détenus. Limbe grise, tombeau que borne un horizon de grands murs nus. Lorsque la porte qui s'entr'ouvre, laissant passer le jour vermeil, à leurs yeux ravis vous découvre comme un ange dans le soleil. Pour le penseur, chose effrayante, l'homme jetant à la prison, la faute encore inconsciente, et le crime avant la raison. Là sont des cartouches en herbe, dont les dents de l'air ont mordu, comme un gâteau de fruits acerbes qui pend l'arbre défendu. Des scélérats sevrés à peine, de petits bandits de 12 ans, d'un mauvais sol, mauvaise graine, tous coupables, mais innocents. Hélas, pour beaucoup la famille fut le repère et non le nid. La caverne où grandent des fourmis, le monde fauve qu'on bannit. Vous arrivez là, douce femme, lorsque sommeille encore Paris, faisant l'aumône de votre âme à ces pauvres enfants surpris.
vous accueillez leur plainte amère, leur lent désir de liberté. Et chacun d'eux vous croit sa mère, à savoir si bien écouter. Vous leur parlez de Dieu, de l'homme, du saint travail et du devoir, des grands exemples qu'on renomme, du repentir qui suit l'espoir. Et la prison, tout ébloui par la céleste vision de la lumière évanouie, conserve longtemps un rayon. Il est d'autres cités dolentes que d'autres Dantes décriront. Les heures s'y traînent bien lentes, la faute à la rougeur au front. Là gémissent les vierges folles qui vont sans lampe dans la nuit, et paresseuses aux mains molles que l'éclat d'un bijou séduit. La coupable, presque novice, trébuchée au chemin glissant, et toutes celles que le vice sur son char emporte en passant. Sans craindre pour vos pieds la fange, vous traversez ces lieux maudits, comme en enfer un bel archange qui descendrait du paradis. Vous visitez dortoirs, chapelles et la cellule et l'atelier, allant où chacun vous appelle et ne voulant rien oublier. Si, dans la triste infirmerie, au chevet où râle la mort, vous trouvez une sœur qui prie, l'innocence près du remords, vous ployez les genoux, et l'âme, dont l'aile bat pour le départ, croit voir resplendir Notre-Dame à travers son vague regard. Lorsque c'était la litanie, vous vous penchez pour mieux saisir, sur les lèvres de l'agonie, le suprême et secret désir. La jeune mourante, éperdue, qui ne parlait plus qu'avec Dieu, d'une voix à peine entendue, confie autre cœur son vœu. Cet humble vœu, dernier caprice, est recueilli pieusement, et de l'enfant l'impératrice exécute le testament.